Mun kula terusno. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten kan nomor. Dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana malam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Pun nggih kula terangno ben dados ibadah kula jenengan nggih dados ngendikane Kanjeng Nabi wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wa liyane wong belajar mek wong alim wis ora ana apike blas jare Kanjeng Nabi. Mboten enten apa apike blas. Kok gak jelas cara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih, kula terangno kafir Mekah. Dawuh Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah niku ngeten, mukadimah itu. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab balahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ngene ku al-yahud napa wan nasara. Ini penting, mungkin ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummiyin niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter napa? Ngelabui. Ngeten misalnya. Sama nak ngaji surat Qaf itu diceritakno. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mau 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisusita. Wong pinter 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih dereng mantu pas niku. Hamzah paman, Abu Bakar. Yes pokoke 6 iku kalong keluarga pinten. Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tengene nadwah Darun Nadwah di depan umum. Pokoknya Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, delok le Muhammad iku. Uteke Muhammad iku piye? Kita iku urusane iku akeh kok pangeran sitok. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa sitok. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida. Inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, wong urusan banyak. Wong Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad ya. Sudah cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok, kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing nggih ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummiyine wong kafir ku jek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Nggih diwarai pangeran nggih niku teng akhir juz 23 nambahan tepat. Kula nu apal ayate tapi ra apal juz. Enak sampean apal juz. Kaya Ruhin ngerti nek Quran 30 juz ngerti. Tapi ora apal ayate, ora apal napa? Ayate. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraballahu masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap kowe wong sitok di tuan akeh, di bos akeh. Selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Dadi wong sitok, paham kan ya ruhen tok anu dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, kulluna la nuriduhu ya Muhammad, kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung nanti pangeran. Kok kabeh merintah, kabeh di aturan. Oleh nuruti iku kowe yo bingung. Nah, akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional.
Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Mulane pentingnya dadi ulama iku pokoke di bayinah. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina iku munfakin. Munfakin itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayinah. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayinah. Sampai bayinah itu datang. Bayinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Nanti disebut Hamim wal kitabil mubin, kitab sing iso nerangno iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh pangeran. Daraba wa masalah rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maulah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa ma ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jus piro kan sapa layate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresiki, kowe gelem. Suwe-suwe wong kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki, lha ngono kok mbok anggap majikan. Wak ngrepotno kowe to. Wa huwa kalon ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe. Kok gelem. Mulai rubah. Ayo iku kan suwabar Nabi Jibril. Lan Jibril turun. Ngger Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat ini. Nek gak diwarai pangeran ya ora iso dene. Jadi yo lucu Jibril ku ya ora iso nek gak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi ya ummi. Ummi ku lugu. Dan nabi ku lugu, ora oleh nabi iso berpikir koyok pengamat. Menurut analisa saya ora oleh nabi. Bangune nur buat tapi nabi kok kon koyok. Nabi ora oleh mikir teman-teman ora oleh ummi, kabeh ku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ono problem nabi kon nyetabilo dolar ya ora, nabi kok kon mikir. Ya nabi cara ana ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik regane semlarat, muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Lah kowe ada nyalahno dolar ke melarat tuh ge apaan ge sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Mesti pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, engko dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Jadi fatwa Nabi fatonah nubuwah. Bon akhirnya diterangno. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu tidak bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina iku munfakin. Mereka ndak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayinah. Sehingga ada bayinah datang memberi penjelasan. Bayinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh be Allah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah. Sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir itu pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah. Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat. Gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu. Saiki tuduhane rubah. Paham ya tuduhannya apa? Berubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayinah. Yaitu mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan, enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu. Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun enggak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja.
Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa? Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa Yesus Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang bener aja kan gitu. Ya kan aneh kan mereka bilang Yesus itu Tuhan tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya itu kan. Dulu makhluknya baru Tuhan itu. Itu kan aneh gitu. Lah itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Nah, sekarang orang itu enggak mau mengkaji asal-usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir ku neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Ora sithik-sithik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis ya. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi napa? Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayani. Mbek la darara wala dirar. Ausini rasul qala la takhdab. Faradada miraran faqala ngono tok sing dihafal ya Allah, kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng. Daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah, ora waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu memang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuah, khas nubuah. Saya beri beberapa contoh benjinan tambah mahabbah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mahabbah macam-macam, sing suarane apik selawatan, sing suarane elek ya uteke sing apik, aja kok elek loro-loro nih suarane elek, uteke elek. Terus ki bela Nabi mbek opo? Lho tekan rezekine elek, ya ora iso nyumbang. Paham kan yo nak uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik, dadi iso nyumbang Kanjeng Nabi. Aja kok uteke elek, suarane elek, rezekine elek. Terus ki nyumbang Nabi mbek opo? Setia. Setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam, syaratnya harus boleh zina karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa membayangkan hidup tanpa nopo perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan ono ora zina mergo ora payu, wah niku repot niku gantuk. Nah, itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu. Udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta, udunu. Setelah masuk ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi, kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang saya, rasional. Islam itu cocok saya. Yang enggak cocok satu, aturan tidak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan membebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau enggak ya nanti dulu. Enggak kurang ajar tapi. Ya ono wong ngene iku kelakuan ngene iku ono mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu memang Nabi itu pinter betul. Terus iya na'am ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, atuhibbuhu li ummik. Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummik. Jauh tanya orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu. Nggih ya Rasulullah, tak biacok ya. Atuhibbuhu li bintik.
Kowe seneng anak wedok digo demenan wong, oh tak pateni ya Rasulullah. Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budenya, buleknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Piye misalnya kayak tembok dia digondolane. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa dada kalimatihi. Subhanallah